Azul, bonjour, ssalam. Ṣbaḥ lxir fell-awen, s lxir fell-awen. Anda tebɣum tilim, imi ara twalim la vidéo-yakini, anda bɣiɣ ad d-awiɣ awal ass-akini ɣef yiwen, ɣef lqum ibeddel, ɣef wacu ibeddlen, amek ibeddel, est-ce que di ṣṣlaḥ neɣ di lɛewj. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal, nekkini ttwaliɣ-t akka, kunwi ma tettwalim-t akken nniḍen, neɣ tettwalim-t akka am nekkini. Wakini ɣef llebsa, la mode, teẓram kul lweqt yesɛa la mode-ines. D acu, tella la mode, tella la mode. Tineggura-yakini, ad d-awiɣ ɣef wayen yeɛnan surtout ilemẓiyen, irgazen en général, amek i tbeddel llebsa, tura teqqel, mačči akk ɛla kulli ḥal, mais llan wid i d-nettemlil, ttrusen ayen umi qqaren ikiluḍen. Nekkni akka i s-neqqar zik. I temẓi, yiwen ad yers akiluḍ, akiluḍ i s-ileɛben abalun, ayen. Tura yeqqel winna d la mode. Llan wid yettrusen akkagi, akiluḍ, win mi qqaren pantacourt, pantalon court. Donc, yennulfa-d aṭas i t-yettrusen tura ɛinani, mačči mi ara ruḥen ɣer lestad, neɣ sini deg uxxam-is, neɣ ad t-ires, tura ttrusen-t même berra. Tteffɣen-d d ilemẓiyen, d irgazen imeqqranen, ad d-yeffeɣ mačči s pantacourt kan, ad d-yeffeɣ s ukiluḍ, un vrai kiluḍ. Donc, teɛǧib-aɣ, qqareɣ-as, amek widak-inna, ad n-twaliḍ caben, ad n-twaliḍ sɛan tamart, takaskiṭ, ayanu ad t-ires, la ḥya, la ddin, di leɛbad i t-yettrusen. Teɛǧeb-aɣ amek i ssawḍen ttrusen akka, axaṭer pantacourt finalement, ma txeẓreḍ dans l'absolu, ad s-tiniḍ pantacourt akini am mini-jupe, teqcicin. Donc, d acu, ticki d arrac, pantacourt. D acu kan diɣenni, mini-jupe, d tiqcicin timecṭaḥ i t-yettrusen. Tura, pantacourt akini ttrusen-t wiyaḍ d imɣaren, ad k-id-yers pantacourt. Voilà. Donc, wikini d leɛǧeb, nekkni, la société, tmurt n Leqbayel, yeqwa deg-s leḥya, ce qu'on appelle la pudeur. Amek, nekkni ɣur-neɣ tura, aṭas yettrusun pantacourt, ulac leḥya, ad ires, ad ttbinen iqesburen-is, ad yeqqim akka, ad ilint tulawin, d timɣarin, d tilemẓiyin, neɣ ad yeqqim, ad yerkeb i lebus, neɣ ad yerkeb di lfurgun, neɣ ad yali akkenni, iqesburen-is, ad ten-id-yeskanay, neɣ ad yeqqim zdat lbâtiment, ad iruḥ zdat lbâtiment, ad yeqqim les escaliers, akkagi, ad ires pantacourt akini. C'est pas normal. Nekkini, icba-yi-d Rebbi d lɛib. Nekkni neqqar-as lɛib zik. Tura yiwen ixeddem, yetturebba, ḥwayeǧ nniḍen, neɣ maɛlic, mais tikini ttbinent-d. Donc ça gêne, ça gêne cwiya lɣaci, ad d-tafeḍ ad yeqqim f ukersi, neɣ zdat commerce, neɣ di l'entrée d'un immeuble, ad yeqqim, ad yers pantacourt, neɣ ad yers akiluḍ. Xaṭer yella pantacourt meẓẓi cwiya, meqqer cwiya par rapport ar ukiluḍ, mais llan kra ttrusen akiluḍ. D akiluḍ ɛinani. Donc, nniɣ-as, d acu twalam kunwi deg wayakini? Est-ce que lqum bu qamum mazal ad ikemmel i leḥwayeǧ-akini neɣ xaṭer? Tanemmirt-nwen. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Tanemmirt. Ar tufat.